dan irugi papagayam nga iba sa ito ilagip tinapalabas ti pagayam ti nga Bongbong. Awagan ta ka nalatan iti Bongbong iti Bayongbong, Nueva Vizcaya, Philippines papagayam. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemy, apay nga tangamin Manong Nemy nga ado kitay Katugangan nga saan da nga makasinurutan dagiti manua Katugangan da. Wano dagiti Manugang nga saan da nga makasinurutan dagiti Katugangan da. Wano saan ti Katugangan nga di na paggugusto dati na Manugang na. No may damat dagiti best friend nga Katugangan ken Manugang Manong. Problema no kondeta ti lalaki wano babae nga nakiasawa iti dayta nga asawa iti dayta nga Manugang Manong Nemy tano apay nga saan nga mabalin nga kasinurutan ti agbalin nga Katugangan na tayo nada kita Katugangan kasta dalakano aso ken pusa nga kapapa. May sakmet Manong Nemy ka nagitudumdungeg kanang buibuya ka dato nga programa kahit kumat nga buray dati simple kan sa kabasila makuna nga naimbaligyan nga pakasaritaan iti biyag ko kinayat ajak tupulos malipatan iti ILOCANO ma'am. Yung sakmay ti amin Manong Nemy kablawan kayo amin nga sa survey iti Action Radio DCJ Silawag. Ito kitipadak nga buibuya kan dudungeg nagiti sponsors nang runa king kamanong nga sika titimunda ito nga programa. Kasi diba nga rod Manong Nemy nga nakarugyan ti amin. Lumlumneken ti init iti asideg ako ni ti balay da Manong Duming. Ti inauna kabsat ko nga nagbalay ti asideg betlayan ti family house me. Kalpasan nga nag-iasawa. Talon Manong Nemy dagiti kaanakak wen dagiti anak da. Ang bagiso nga nakabatog ak iti balay da idi tarumwar ni Manong Duming. Ket nang sardeng akmet kadin sa ganak ti dagas ko kadakwada nga binoras ko nga bunga dagiti mulak nga okra iti bangkag nga iso tinaggapuak Manong Nemy. Nakakurong-kurong kininyawat ko nga dagos keng kuhana ket kidunak nga ramanan damet ti damo nga bunga dagiti mulak nga okra. Kini magagpay Manong Nemy ka sa punak ti kaduak nga masapang agbura sinto bigat dahil sunto ti mapan na may lako ija tiyandaan. Ket nung kaskas na laeng Manong Nemy ket medyo panakkilen ti mapaglakwak taado ti bunga da ket medyo nalawa tinagmulaak ket may raman damit Manong. Kaya di maawat ti kapsat ko tinted ko nga okra mas daawak na di man la umisem. Dati ket umisem nga agyaman nung hasta nga aday dagas ko nga bunga dagiti mulak. Di naman ko Manong Nemy noan niya ti problema. Kaya rimbaga na Manong Nemy nga inapakanumanen ni Helen nga asawak. Inapakanumanen ni Helen nga asawak ni Nanang Mi nga bagbagag kano ti asawak. Tano kasi nga di na kano saan kano agnagan ti asawak. Ket nasesed kano no pagtalawag ti asawak. Uno ta kami nga duwa taga nga agasawa iti agtalaw. Manong Nemy manas sakit din ako siyempre problema da ito Ulitek Bongbong Manong pagtalawam di asawa doon saan da kayo nga duwa tagtalaw. Manong Nemy sabali manin da ito nga problema na kunak dumagdagsen kapatay mbaga pagidin ti kabsat ko nga pagtalawag ti asawa kuno ta kami nga duwa tagtalaw. Nangamin tinapasamak Manong kasano nga inapa kan nagapamanin dananang kini Helen. Manong Nemy ti ipag ko ti simungbat di ipag Gina
nga asawa ni Manong. Kapag iso ka nakasidag itiayan mi. Langig na kano mismo pinagsawsawan ni Ellen. Iti agkakasakit kada agkakadakas ni nanang mi. Nga adan sa nadalapos ti na kalikaman ni Ellen. Kat basta kanulatan pinagsawsawan na. Dahil ko na Manong Nemy ti ipag ko. Kat ka po kano ta ikalintigan ni nanang ko. Nga kunana nga saan kanumat nga kasta iti pa nagsasaw ko ma ni Ellen ti dakas. Nangig kano ti ipag ko. Nga adda na nalpaak Manong Nemy. Bongbong, saan mo ko mapagarupan nga pang magpadakas ko dito eh. Ngamnangkang ko tinungpa buno sinipat ti asawam ni nanang. Madiday to yun na Manong Nemy. Tinungpa uno kasla kano sinipat di Ellen tinak. Kaya't kano kumati ipag ko ti mapanaganawa ngayon di na intuloy tamangan no dumakdak kalaing ti apak. Kaya't gabot tamabutang siguro ti bagkat nga kumaro ti pungtot ti asawak. Saan ganun nga nagununi? Ngayon nagsangsangit kanulatan. Imangasak manin iti nauneg Manong Nemy. Kaya't kinunak dinakam ko. Nalabas mat ngagpaisot ti kasto nga raramidin ti asawak kininanang. Nalabrasin. Kad malagip ko manen Manong Nemy ti sanggay baga idi dagiti tao itaglawlaw ko. No apay kano nga kas kini Helen tinasawak. Sa din nung amin kano. Idi nakasasaraka kini Helen. Apay nga dakas kang kuha na kano nga inyawid ko dito lugar mi. Nagtrabaho ak idi Manong Nemy iti may nga hardware sa Baguio City. Kaya na minsan nga panagkapumi nga nag-deliver kadagiti tagila ko mi. Di magas kami iti may nga karinderya kad dito ginamamok ni Ellen. May isa isuna nga dati Manong Nemy nga servidura. Huhen. Natrakan nga dagos iti triknak iti kasla kinaatap na. Kasla Manong Nemy kasla abuyo nga naatap. Sa ididikit kitain na. Ngam no kasta kitahek dagos nang ibawing iti sabali iti matang na. Nga edited ko keng kuha na ti pagbayad mi Manong Nemy indrantak nga niggaman ti ima na kat nariknak ti dagos nga panagtagergar na. Dinamag ko iti tinagan na katibaga na. Imbagak may tinagan ko. Sa ako imbaga nga agsubliak to. Tao may ko pasyaren isuna. Kat manipod mo ti din Manong Nemy ura awan ti deliver mi nga madagas mi iti kalenderya nga ayan ni Ellen. Irantak ti mapan nga ura dun tsak mabisin. Takahit ko la makita ken makasaritak ni Ellen. Namuak ti cellphone number na Manong Nemy kiti sumeten tinangrogyan mi nga nagtetext. Ken basta rin tawaga ka mismo isuna. Nalamuyot nga naamo ti timek na no kasasarita kiti cellphone. Ken naamo met kiti text na Manong Nemy. Ken text back na kanang kiti text ko ken kuana. Aging ga Manong Nemy nga dan nagkinaawatan di kiti puso mi. Naibagakon iti I love you ken kuana. Wen Manong Nemy kasta idi ti panagamamumi ken Helen. Ngimapi nga itan. Apapahan na matan ni nanang. Ganay bagbaghamatan ti kabsat ko Manong Nemy nga pagtalawag kanon ti asawak. Uno saan kadakam kanwa duwa tagtalaw. Dagkala problema ti amin Manong Nemy. Isu nga nasken nga masulbar. Saan nga mabalin nga mapapanaw kami nga agasawa iti dayto nga lugar.
Uwan Manong Nemy nagdakkel problema ko na. Tasan nga makapagsinurutan dahilan nga asawa ken kastamatan kininanang. Tapapanahon na kami pa yan ni Manong ko Manong Nemy nga duming nga inaw na. Kasano ngamin nga namamok ni Ellen Manong Nemy. Namamok iti may isang karinderya ket nagkrasak ken kuana. Uwan Manong Nemy mapangkupaspasyaran ni Suna ket idi maibagak iti I love you ken kuana Manong Nemy. Apo. Inaklon nakbenten nga dagos Manong. Kastaon na idi tiragsak ko idi bagana. Yeah. I love you too. Bongbong, orela naglagto-lagto ti pusok Manong Nemy di adan nagkinaawatan dagiti puso mi kenielen. Uwan Manong Nemy sinungbatan na kamismo. I love you too. Bongbong, di ba kasta awak Manong Nemy no kasta nga kita kami amismo iti karinderya kasla na atap lat tayo suna. Siyak tikit kitaan na ngimno kitaek ibawing na nga dagos ti matang na iti sa bali. No kasaritak mapilpilit ti sungbat na kasla abuyo nga naatap dito nga babae. Manong Nemy, nadala nga rutin nagkinaawatan na giti puso ni. Ket gabuti patpatig ko ni Ellen Manong Nemy ken gastamutten nga ipatpatig na amok ket kahit kumaten ti agasawa. Imaga ken kuhana Manong Nemy nga ayawid ko sa jabayong buong Manong. Imisem ket nagtunged na dagos. Sumurtak ken ka Bongbong. Ti amok idi Manong Nemy ket agaangaw. Ngem talaga ngem pasingkad na. Isupekid din tinang ibaga ti aldaw ken oras a panangalak ken kuwana iti karinderya. Kasta nga rod Manong Nemy tinapasamak. Nagpagada kiti pagtrabahuak ken nagbakasyonak. Nga ka muna inton kaano iti panagsubli. Kadidayawid ko ni Ellen dito ibayong bung Manong Nemy. Idi adda kami ni tilugan. Kumay kayat-ket Manong Nemy. Bongbong. Nakabangbanglo ka Ellen. Ken kape kayat-ket kala kayat-ket ka dapat adata pa lang dito lugan. Kasla ta kabuting naman. Uno, kabuting na kadi dagiti padami nga pasaheros. Nang runa idi di may gagara nga da mangkita ken kuana kasla siyakla ti di na kabuting Manong. Imbaga kang saan nga rumpeng nga mabuteng tanasya at amin dagiti tao ti asadag mi Manong. Kasla damo na laumay Manong Nemy ito yung makaruwaro. Kaya di may sangpet ko ni Ellen dito balay mi Manong Nemy na danon mi ni Nanang nagmay-mesay ti balay mi. Nga isitin mo na nga na-meet ni Ellen. Inya amok ni Helen nga isudagbalin nga Manugang ni Nanang. Inya mamukmet ni Nanang keng kuana. Kat gagangan nga kitain nga matmatan ni Nanang isuna. Uwan Manong Nemy. Nga dinamat kidi kiniimpang ato nga impakita nga minatmatan na lang. Kay manatpatpatmatan nga dagos di Helen kanya. Agas la kabuteng nati panang matmat ti inak kang kuhana. Amadlaw ko idiin nga saan da nga agkadutdutan wano saan da nga agkatunusan iti inak. Kaya di madamag di kiti karuba mi kaya kiti kabagyan mi nga dimtengak nga dakaduwak nga babae. Alagit may samay-samatan umay Manong. Nag-uumong damatan. Kastakam dita Manong Nemy no dalalaking agapoy ti bagyo. Kadagawid dito bayong bong Manong Nemy. Nang runa dito barangay mi ala agumong da. Nang runa no adda babae Manong Nemy nga kaduwak. Kaslo may dakilatisan Manong Nemy no. Kasano ti pintas ken langa ti babae nga insangpet ko Manong. Sudgabo na Manong Nemy nga nakaad-adu damatan. Adadamatan nga agbuteng idi Manong Nemy ni Ellen. Ellen di kagbuteng. Umega rumarta. Tay panakil ko katakwada. Nga sikat ti kapipintasan nga babae dito lubong. Nga sikat ti patpatig ko na unay. Umaykan. Manong Nemy kapilitan nga da kami kini Ellen itirimuartap no iyam amok kadakwada tagbalintong asawa. Kapag na para kailak Manong Nemy.
nga mangibaga nga asawak ton ni Helen. Gabuta kalagupan amin nga babae Manong Nemy dito lugar mi ni Helen ti kapipintasan. Iso na lang ta kumpet lat ta kanya kat syempre. Gabuta damo na makita ni Helen iso lat ta ti amin nga nakaiturungan ti matangda. Kat kagura na. Kat no adda makiamam mo kumakengkuha na dinakayat nga makialamano isuna. Nga gaboy iti dahi tangalangan na kat adda iti agiin na rasaas sa danto ang kikinatawa. Kas dalay bagbaga Manong Nemy nga. Diyan mo, no yung bagbagada kasla mabutbuteng nga abuyo Manong Nemy ni Helen. Kat gaboy iti daytoy Manong Nemy sa anapulus nga rimrimuar ni Helen. Iti balay mi nga di nakadwa Manong. Kat syempre kadididamo mga rabii Manong Nemy dito'y kon nga tinagikuhaysong na. Manong Nemy, virgin ni Helen, nakalamlamuyot Manong Nemy dagiti bibig ora laga sagsagawi si tirignak Manong nakabangbanglo. Kasla banglo Manong Nemy ti sabong iti bakras dagiti bantay nga agay-ayam ti bangluna. Nakaimimas nga na naman dagiti bibig na. Nakamaymayat Manong Nemy nga digus kada kiti aprus kan na barang agag ko iti dumaduma nga nalamuyot nga kutis na dumaduma paset ti bagina. Nagbintas Manong Nemy ti skog ti barokong na. Nagbayat pa nga denggan digiti asog kan areng-eng ni Helen Manong. Kaslagar areng-eng Manong Nemy nga gukup nga abuyo. Manong Nemy nulabsak tag sa ultimo nga nagbabaitan dagiti ramay ti saka na kat naaprusak na agkat. Ibilang ko Manong Nemy nga nagasatak nga tagabayongbong ta makaasawa iti kasken Helen nga aggapo sa Baguio City. Kasla nakaimimas nga strawberry. Adu dagiti pangyarigak Manong Nemy ken Helen nga dayta ti gapo no apay nga nakaragragsakan. Ket kalpasan Manong Nemy ti maysa nga bulan napan kami ni ti lugar da tapno mapang kami ang pakawan ket matulagan ti kasarmi. Nakaod-odayo ti anda Manong nasalsal nga baset ti buntok. Sumit lagaya Manong Nemy. Agbubuteng launa nga makipulapol ni Ellen. Itipada na nga tao nga saklang ti saan nakabuteng. Tinagkapugaya Manong Nemy tinasilsal nga baset iti buntok. Kat nagyaman di kitinagan kan kakabsat ni Helen iti dumteng kamin. Kat sandamat nga narigat akasasarita iti may panggap iti kasar. Kaya di maangay ti kasarmi adumet Manong Nemy dagiti partido ni Helen ti Nemars amismo dito'y bayongbong. Nagbalin nga nanamay ti asawak Manong Nemy. Senyorita ti awag da kenkwana. Baliktad kunada. Nga iso kuma anay kamang Manugang ti makikumpas iti kayat ti Katugangan. Ngem iso kuma ti agasikaso iti uneg ti balay ngem nimet nanang isumet iti mangkumkumpas iti kayat ni Helen. Kanayon ko idi nga bagbagaan Manong Nemy ti asawak. Nga ibagak nga iso kuma ti rumbeng nga kang runan nga trabaho kadagiti trabaho ti uneg ti balay. Kang runan na iti aglaba ta medyo nakapsuten ni nanang ko. Agrerimet no ka Manong. Kaapanak. Ket no adaak kadi sumet ti agubra. Ngem no awana kun Manong baybayan numaten ti obrana. Ket kapilitan to nga ni nanang ko ti bangituloy. No addan to basit nga di nakayat nga ipakita ti inak. Apaan na. Tangsitan na. Nga dutag ko na nga natangsit ni Helen. Ngayon no ta kami matagsalita nakaam-amo at iso na Manong. Nakalalailo. Very loving and caring ako nada.
Mayat kumano at daklat ta iti uneg ti balay Manong Nemy ngem kasano nga rod ngagbiag kami. Tamani po rin agasawa kami siya kundi ng mga sikaso ti isang kabasit nga tawid mi nga talon ken bangkag. Tadimat masikaso ni Manong ko ta adadang agpasada iti jeep ti trabaho na. Naikamang met ijay Isabela jay na inaudi nga kabsat mi nga babae Manong Nemy. Isong nga dakamla kini Manong Duming tinayasadeg kininanang. Saan nga amo ni Helen ti makikaruba Manong Nemy ano adda may isarong iti balay mi nga awanak kaapa na nga ore no awan ti basol na Manong. Niipag Gina ti mo na nga kinaapa na akaruba mi. Kadgabuta nairuam ni ipag asumreklatan iti ore asumreklatan ore no awan ti mangibaga nga asumrek isuna nga agapo mat kadi inawagan na ni Anang Nukwa nang umayak man kuna Nukwa Manong Nemy ni ipag ko nga Gina kinunamot kanumat idi asumrek huwan Manong sa simrek iti nagdiretso iti kusina kadi imparabaw na kanu iti lamisaan iti napan na ipadigunga si daan. Ket nakigtot kanulaengen idi tabugkawan ni Helen ni Suna. Apay kanu nga simrek latan. Kananya ti United. Sana kanu kinuna nga saan da kanu nga si daan tinted na si daan taamangang kanuno adda sabidong na. Manong Nemy napikar kanumeten idi tirik na ni ipag ko kadimbaga na meten nga adda sabidong Manong Nemy napikar meten tirik na ti ipag ko ta ibaga meten ti asawak nga adda sabidong ti badiga ipadiguna nga sidaan ket nagapadan nagan anawa kano idi ni nanang Manong Nemy natangsit kanwa talaga ti asawak no awanak ngam di naman tangsitan di inak ken asin numan ama isaroong iti balay mi no addak tagbay sumanong Nemy ngajak pay napuutan nga adda kinaapa wenno tinangsitan na kabuteng nakid di ti sabali nga tao no addaak ket saklatan no ka Manong Nemy ti kay-kayat keten na so mas dawak Manong. Si Maruno nga pinagsawsawan na kano ni Manong Duming, Manong Nemy, awan kano idi ni nanang tamadama iti labana, iti bomba, iti likod ti balay. Si Marek kano idi ni Manong Duming iti ridaw, iti kadaklan, ket gabotawan ti makita na nga tao iti salas, nagdiretso iti kusina. Ket gapo tawan ti tao ti kusina, rimuar iti ridaw iti kusina, nga iti kaawan ti kaya iti kanawan nga sigagan ti balay adda inaramid ko nga banyo. Kaya nakigtot kano ni Manong ko idi ta adagig ikis iti uneg ti banyo sana kano impukpok ko ti adag sirip pagbalinan namatan nga manirip ti nauna kabsat ko Manong. Nabigla kano mat idi ni Manong ko nga Duming kat saan nga nakakuti kat kalbasan nga imbaga ni Helen nga adag sirip pinagsawsawan na kanumaten ti kakadakis ti kabsat ko. Pimanaw kanulatan ti kabsat ko Manong Nemy ta ado kanumaten digiti agaribongbong nga karuba mi. Ngamin sa pata ti kabsat ko kanyak nga saan na nga sinirip kay nawan ti panggap na nga madi iti asawak. Uwain Manong Nemy nakadagdag kalito nga problema. Saan da nga kakasurutan ket kayat ni Manong Duming Manong Nemy nga papanawag ti asawak uno saan ket pumanaw kami nga duha kasano nga solusyon ak ti amin kinunkunat. Uwan Manong Nemy baliktad kano kunada imbes kumanga ti Manugang ti nakaagan anos ngem jemet Katugangan. Bagbagak met no ka Manong Nemy ti asawak nga dinatangtangsita ni nanang nga ammo na kuma ti makikaruba rumwar nga mapalmet makisasarita kani kita karuba ngem talaga nga dinakaya ti rumwar no saan na kakadua.
Katitang Manong Nemy inapakanumanen ni Helen ni Nanang nga sinipat na kanupay nga dito timbaga ti ipag ko nga nangigna nga nanalpaak nga iso tinagsangsangitan ni Nanang. Manong Nemy nangig kumanin nga nagtimek ni Manong Duming kalbasan nga naisalaysay kanyak ni ipag Gina tinapasamak kada Helen kini Nanang. Agasla mangipang pangtat ti kabsat ko. Ngano dinalakano pampanunutan nga ta kami ngagkabsat ti agriri. Baka no mapanakanumetan na tungpatungpain no pungot-pungutin ti asawak. Nakadel-delikado Manong Nemy. Mismong yung baga kanyak ti asawak data. Uno mismong yung baga ti kabsat ko data. No jikla pampanunutan ngagkabsat ta kamagis. Talagang mapangkumutong patungpahin nga pungot-pungutin daya nga taga-buntok. Yung mga sakmanin itinaunag Manong. Kapat na makapapikar timang mangig ko ti kabsat ko. Ay, apa, Katugangan, apa ti kabsat. Inkarigata ka tinared-tirik nak Manong. Kaya inulit manin ni Manong Duming embaga Manong Nemy na sa iset kanulayangan no pagtalawa kong ti asawak. Pagawidag kanunisunan di buntok nga nangalak kang kuana. Ti mikanupay pulos na padpadasan nga dinangran ti bukod ming ina isukid din nga naikam kamang laing ti mangdangran ti dungdungan ming nga ina. Sana manin inulit nga isumit lang adada nga sana manin inulit nga isumit ti adada nga na pakapikaran ti riknak Mano. Ngano masayangan nak kano iti kaskin Helen nga asawa. Sumuro kanun kang kuana kadagtalaw kami nga duwa. Diyos ko, patig karin nyo ti pakinakam ko, tiriknak. Nujak makapagtepel ka talaga nga kami nga kapsat ti green. Tara din nyo ko matiriknak, Diyos ko. Yung tantanamitim ko Manong Nemy. Uwan, dajak pulos kursunada na kita nga bagbaga ti kapsat ko pagtaltalawon na kamkidit nga kasawa. Di magpinasan naman Manong Nemy kahit nagpa-dispenser matlang ti kabsat ko tamadlaw na siguro nga madi ti panangawat ko kada itimbaga na. Pasensyakan ka Magis, kinuna na mismo. Nasakit lang amin tinakam ko, tiriknak. Tatipay ni kamang ti makaiturot nga mangtangran iti inata. Sana insingasin kanya ka sumreka kanupay lang iti uneg ti balayda ta orayek nga rumabarabi ipay. Tamapanak to kano agsiim ti balay mi. Iti ayan dananang kinti asawak tapno kano mapanek-nekak ti pudno. Kinanunungak nga dagos ti kabsat ko Manong Nemy kat simrek kami kat nanguray kami ti suwag manong nga oras. Aging kang kadin ko ti mapanagsiim ti balay mi Manong. Kat kinuna ti kabsat ko. Taradag kanulaing tirik na kaspagarikan tada mapasamak nga madi nga aramiden ti asawak iti inami. Kat kunat talagang siyak tibang tungpa-tungpa ka rin nga Helen no mapanik-nikak ti kinapud mo Manong. Kasta nga rod tinapasamak dito'y kung nga napanik-nikan ti kinapudno nang ikomis mo timbaga ti asawak a kinunana nga pulos iti panang daydayo na iti inak Manong Nemy. Ay! Sige magtitabaget! Kunak pala no nakalutokan. Ngaman niya pala awang petilinutom. Ay! Aglutokan! Nangikumat na si mong bat ni Nanang Manong Nemy. Kung amin, balasang ko, yung baga ito ni Bongbong nga, mangisang pet iti na maluto nga natin nga si Daan tayaw. Iso nga jak pa nagluto ti si Daan, ta ururaik ni Bongbong. No kapigbig so nga nangikuti pa ng bugkaw ti asawak kininanang kit kunana. Ika gluton! Inka nagluto kit mabisina ko, inkan! Iti dahi tanga nangikomis mo Manong Nemy. Kinugtarak tiri daw. Kat kinugtaran naman tentinak Manong Nemy. Rimasok ti darak Manong Nemy. Kat simbre ka kon kat tinong patungpak kumanti asawak ko na kumangiming gawid nak ni Nanang.
Kalpasan na idipat may patanak ni Nanang Manong Nemy, tinakabsot ni Nanang. Talagang darupag na talagang pang-pung-pung patong-patong pait pungot-pungutak ti asawak. Ngim ni Manong Duming tinangigawit kanyak si Murot Gayam. Si Murot Gayam ni Manong Duming kadimbaga nga jak pagturayan ti pungtot ko ta amangang kanuno mapapatay ko ti asawak. Pagtalak kano tiriknak Manong. Naminpit sana ko nga namati kadagiti may dandanon kanya kanatangsit ti asawak nga inrurumin na tinak. Iso nga pinagtalo ko ti asawak. Ngam saan nga iti nga rabi Manong. Iti kabigatan na. Kastawan iti sangit kan panagpakpakawan ti asawak. Kad nagparintumang pa Manong Nemy ti sangwanak. Pakawanan na kuma. Bongbong. Ang asim. Sana kumapapanawan. Sangunton nga tangtangsitan ni Nanang. Kanya, tsak to dangdang raniso na ikarik. Basta din na kumapapanawan sa Manong Nemy. Ado kami nga nakaimatang tikas diyang inaramid ni Helen. Gabata siyempre, ado di kita biyangot. Nasaksyan dano kasano nga nagparintumeng ti asawak nga nangarakop ka naginisakak nga nagpagpakawan nga nagkarkari nga dinanton tangtangsitan ni Nanang Manong Nemy. Ni Nanang nga mismo tinakisarita kanya. Bongbong anak, apay nga saan mong ikaniti mauding kundaw iti asawam. Mamati hak iti panagkarina. Alaikan tayo siyo gundaway na nga may panagnak. Kano talagang saan kami nga kasurutan kat tangsitan nak tumanay na nak. Alagit anda kan dun nga gawid. Ore kasanot panagpakawanan ton kat saan kung tumata na mapakawan pa eh. Alala, elan balasang ko. Nilang apo Diyos ti mabali mo pagparin tumayangan balasang ko lato makdarkan. Ninana nga mismo Manong Nemy. Tinangarakop nga nang patakder iti asawak kat naginarakop di kita katugangan ma. Nanang sangkan to nga tangtangsitan Nanang sakton tagubra Nanang no kasano ti panang dungdungo kang ka di kiti anak mo kastan dumat kadadang panang dungdungo kang ka Nanang ko. Oen Manong Nemy inikaki di gondaway kat talagang tinungpal na ti Karina. Nga nagiti agkaapaan nga katugangan idi ket isudan ti nakalalailo nga agkatunusa. Nakaragraksak kami na siyempre Manong Nemy. Nangro na lang aruden idi madaan kami ti anak kani Helen, Manong Nemy ket ti Nanang tinakadungdungo amang tultulong ken kuana nga mga asikaso ti panagdigos ni Bongbong the third Bongbong the second kunak ta Bongbong the second na. So nga ti anak mi nga na Bongbong the third Manong. Si Maruno ti duwapay nga babae Manong Nemy. Naisudat lang ng ted tigas-gasat ken dragragsak mi. Alam mo Manong iti agdama bedridden ni Nanang Manong Nemy. Ngamawan ti sabali nga mga asikaso ken kuhanan no saan nga ti asawak. Nakadungdungo nakatartaripato ni Ellen iti katugangan na nga bedridden. Tadagiti talungan nakmi Manong Nemy nagbasa da amin sa Baguio City. Maskum graduate Manong Nemy ti nauna kinagpapaay Manong Nemy iti radyo. Uhen, ada pa yung bukod na nga live streaming Manong. Yan kastang iten nursement Manong Nemy ni Lily nga ada sa Canada. Idinto tani Dayan Manong Nemy ket maysa nga maestra nga naanos nga mga sursuro iti nasilsil nga lugar sa Bontok. Awang pa'y asawa Manong Nemy di kita nakmi. Kunak marod katakwada nga kahit kumaten ti agapuko oray ni Ellen kahit namaten ti agapuko kahit kunak agasawa kayo ng nako. Jagtulay mo Manong Nemy ton kaanumat madan kam ti agapuko iti asawa. Anos ko nakita ni Ellen nga mga asikaso ti bedridden nga anak uno inami Manong.
Dito nga ron ti pagkasalita ak Manong Nemy kadagyaman ak launay ti anos mo nga nang ibasa at sabi ko madadamat na ibating nga adal liwliwakan pagsarmingan ti bihag kadagiti patang kadimngag nga nagbuya. Ito agyaman nga pagaya mo Bongbong iti bayong bong na Viskaya. Thank you mat kang kabongbong, and thank you ka nagdi aming nga nagbuya ka nagdengeg.